Partez à la découverte du Canada d'un océan à l'autre. Je me trouve aux abords du lac Kijimkujik, ici en Nouvelle-Écosse. J'ai jamais fait ça de ma vie. C'est absolument spectaculaire. Wow! En kayak ou à vélo, le Canada est plus grand que nature. C'est super, on est chanceux de voir ça, comme ça, si près, si naturel. 3, 2, 1. Canada plus grand que nature, tous les mardis, 20h, sur TFO.